Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Me 2021. Añí Nur Fattar Killa, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé decór kissú hotá hóbor no. Hóbor aziya maijjé de, moijjé de híin no de hísafe decór kissú hotá añára hoddúr omromot así, ki dón faiyóre hárailam. Ar Mok Borma hoddúr omromot asé, zitat asé, hítara ki sombottí faiyóre, cóñço faiyóre, doóñr bóliyóre agagura ek zagat gín háñt zagat boraiyóre bec gorér. Añára háñt zagat failam din ek zagat keéngoríyóre zoma goríyóre hózom gorí félair. Kissú hotá héçe bútottí aiyér. Zeddúr foijjonto zai fari. Húnigiyóre tonkid goríbolla enno, foriyar dec sáro, nizor decot talac goró. Allattú ei Romzan Córifor mazé ziyán magiba, Allaye yían dibo, incá Allah dibo. Añárattú ekkán dec nái, táiyoré nái. Añára sobse bekkúne Allattú magiyé de, ya Allah, añár guná hátá maf gorí de, añár baf dadar guná hátá, añár zedún mumin báiyain ókkol asé beggúnor guná hátáre maf gorí de. Ar hás gorí añáre ekkán dec de. Fottí koumoré zendilla diyós, ki musolman, gair musolmanoré zenguló diyós, yáttu ar ekkán behterín dec de. Ya Allah, tor fáisla mozin de. Amin. Allaye kobul gorouk. Bec gorí dua mago. Baade duar fóti kucíc goró. Kucíc. Zubanor zoriya no. Ehón goríyoré nize hañdót loiyóre gorí faro de, híyan kucíc de. Zubanor, zuban hoóde íba dat sára bagor dóil. Zubane larái goré de íba keén? Dat sára bagor dóil. Ya mazur manúic lot faile, mazur zudi mane ene gussor dola uggúa dhénga ekka fori táikke, yián zaiyóre lekí fusíyóre háibolla zu goríle híbar hoóde mazur. Hoité saidde ki, aziyar hálotor mazé añárattú uggúa cis accíl, ziba Rohingya ókkole barbar toiyar goríyóre tulé. Beci furan ki zobanar lóti éilla gorí ói ói aiyér de. Tulí hoddúr loi zaiyóre bóror lai eri félai de no, bór buli buzíyóre ózom gorí félai de, za, ikká ar no zais, boi tak tui, añár yonte ar ikká no zais. Untí uitará zan di, mal di, kurbani óiyore, nizor zan, mal beggín kurbani óiyore, fuzá tulí tulí, tulí tulí hoddúr aiyé, moror dur foijjonto aiyé, mori yó táile, mui híbare endilla kút gorí felom, endilla kúb gorí felom. Híbar mori yíantu honi kiyóre tummade zaibolla ar ki no táke, híbattu sára no táke, théng no táke. Zene ki thiañr fiçottí leká asé, tui fan mottor ar zonoré dibolla toiyar ó. Tor átot mazé thiañ íba aiccé mottor, uggúa thiañ, thiañr fiçottú leká deke tui faiyós mottor ar zonoré dibolla toiyar ói zagói zoldittú zoldi. Honó binimoye, ze honó hálotor uore. Zodi endilla ekkán cis Rohingyattu asé, Rohingyaye toiyar goríyore ane, mui fan mottor, mui faile mottor, cis yían mui kúb gorí felom, ar zonoré dibolla toiyar no. So, Cukkur Cáf lota, Hasin Cáf lota, ze foijjonto edún ói aiccé. Duniyaye banai diyé yá nize boinno bekkún. Dour foijjonto zeddúr soli za, héddur mazé zaiyóre tíyai zagói. Ar nuáre. Akérottí aite aite añárattú duwa sairgúa parti aiccíl, duwa sairgúa de asé ki aiccíl. Zar zar gurúp tati tati riya híinoré dola goríyoré bout bosór murubbi ókkolor mehénnotor uore dola óiyoré ekkán from banaiyóre duniyair muúntu pec goijjé, hédduror rai diyé. Ekkán platform banai duniyair muúntu aiccé, hédduror tiyari ar nuáre yíantu. Yíantu ettú lota fissá zeddúr kucíc goijjé bekkún, yíantu aiyóre mori giyé. Ziba ARU. Aijjó ene soler, mora sola ari uçíbar nái ar. Mora sola ari. No morer, moriyó no farer, ar basiyó no farer. Mora. Aijja éilla ekkán cis, dóro na, duniyaiye miliyóre añáráre age diyé, ya añáráttu dekíyore ítara yó kobul goijjé cis yíanoré, ziyán Bormáye, Bormáye kobul goijjé. Ze hammán añárár Rohingyar bútotti añárár uggúa ziba Director General Arkan Rohingya Unionor ziba asé híbaré dil. Kafer ókkolor Mog Bormár torfótti Dhoktor Sasaré di. Dhoktor Sasa hoódde híba uggúa hondila nakam manúic. Ficcá zaibolla toiyar óidde. Dhoktor Sasa hoódde híba uggúa hondila nakam manúic, hondila mani, ene, toi añár boncótiya mastor óiyoré aññí híbaré age loi zai no fari. Zeddúrot moré diyé, maincé seña seña aníyoré moré diyé, mui ekkuare gola sibi. Ek dóilla mikká sailé, mor átottú mori giyói de cis íba. Ziba mor átottú mori giyói de, yíantu ar mumikká no za. Mora tiri, gola tiri, siba tiri, gol goi, gol goi, gol goi, gol goi. ARU gol goi, gol goi. No uçís, gol. Mikká gol, gola sibi dór, gol goi. Héndilla uggúa cis Mogóttu soó aijja. Héndilla uggúa cis Bormáttu Dhoktor Sasaré diyé de yían soó. Dhoktor Sasaré diyé de hondila fúri tuliyóre age loi zargói. Añáráre ekkuare soport goríyoré duniyair muúntu loi zai diyé dile. Añáráre ekkuare raza banai diyé de, raza, raza. Leke ítararé raza eriyóre háñsa uddá no bana, uggúa gurúp banai diyé de ítararé aijjó. Ítararé uggúa gurúp banai diyé de aijjó. Hítara hom gorí faiyóre bec gorí bilar. Hom gorí fai, bec gorí bilar, bec maincóre eçe bilar. Uitar loi, itar loi, itar loi, itar loi, itar loi, duñri bec maincóre eçe bilar. Só, ehón Dhoktor Sasar. Uitar eçe interview de, itar eçe interview, uitar eçe interview, uitar. Ze eçe eçe, itar interview. Ze dakaiyé tar eçe, zar ikká tar eçe, zeén hotá eriya. Hone ki ore tonkid gorí de no? Mogor añárar uggúa zeddúrot accíl, eddúror modé boi giyói, tará uggúa salu ói giyói, soli zargói. Endilla de Dhoktor Sasa manúic hoódde íba, bafe ek kelas foijjíl, monot nái. Gúmato ítar dadaye ítar baforé gúfa do dóra diyé, zum háçer ar rañdér edde hár hamar. Maye eskulot no uddá za. Birthday zibá asé íba thík nai de, hoóñtte óiye en hoóilde ya, hode tui óiyodde yala ekka ekka zodder, mani ki, dinot duwá tuinná bazer deriya, belfotta mikká óiye, ekka ekka zodder, mura haindar mazé óiyodde. Yían monot asé de añáttu. Hé dur nakam maincór fuaiyó, nakam maincór silsila yó. Héndilla uggúa maincóre ham yían gosái diyé de. Guñça Bormá koumor hoódde, guñça Bormá thíyar ras matá ziyán asé yían gosái diyé de yían. Uradde. Bouta uradde. Emotta. Añáráre kiya? Duniyai thíyar maincótti bouta uragói hoiyé de yíanoré añáre diyé, aññí ekkuare golai félai de yían de no fai, aijjó te zeñta asé, mogor ar honikiyór átot zaibar nái, mor átot asé de. Ar honikiyór átot zaibar nái, bahár surot héndilla, mor átot asé de. Óibar nái. Kucíc goródde óibo, mogor no dehíddire bútore bútore goródde. Añára honó tonkid gorídde, no tonkid gorí aró honó faida no óibo. Kiyá mori zargói de cis yíanoré bola zure fáñs dile aró age mori zagói, zoldi mori zagói. Toi fáñs no dile íba asté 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 fúaiyóre moitte moitte deri za. Deri za. Ar uggúa éilla boni aite ekkuare 20, 40, 50 bosór lage. Endilla eriya. 62 mazé, 62 mazé asé, Niboinga ana kúb buijjí fán óibo. Gorát táko. Tóile Dhoktor Sasa hoóde íba hondilla kamiyabot mazé yían. Te fonná foribálla wasat hoóde cis yían de nái. Híte ki goijjé dé? Lorhórai borhórai UN lof fai. Faijja thiañye sanda tulí. Thécar aiyé uá. Faijja thiañye foóila thécar aiyé. Añár fuaré dóttor modé dhukthúr digiri fac goráiyum, fonná foráiyum, bec gorí koumolla tíya goráiyum, en hoiyér ar. Toi maincé de asé, farar mazé de manúic boóut dhoilla táke. Bátiyaré futiya dei no fare en hoódde. Toi zar mone zattú zendila aiccé, héndila héndila lofz ókkol estemal goríyoré giyói. Toi zonor fóti fóti kiyé de asé sáñdde túra bohúte, elómor kimot buzé dite héndila éilla maincé hócka dockayóre foóñiccói. Amerika, Bortaniya. Ekkubare 110 zon manúic the banaiyé en hoódde, 110 zon. Mani ki, ítar elakattí híte 110 zon maincóre Burtaniya logiyé, Britinor logiyé, Amerika logiyé, 110 zon manúic. Hontí, ziínor fuain cáin maa bafe taré thécar aiyé. Zar maa bafe taré thécar aiyé dé. Tóile héndila maincór fuain, thécar aiyé dé héndila maincór fuain 10 zon. 110 zon. Te loi zai híinoré graduate gorái, ukil banai, judge banai, engineer banai, doctor banai, sciencedar banai, politics banai, 110 zon. Hítar elakattí fuain loi zai 110 zon fuaindóre graduate banaiyé dé. History banaiyé, híinoré maincé. Toi ze zagat mazé ezzon tar bafe ek kelas foijjíl dé, tattú, tar bafottú monot nái, nam lekí nozané. Héinla uggúa maincór fua. Aicanotor mazé añára eçé ki añcor hódu uçá tuli sumoddé né. Tor bafe ki goijjíl ín tottú monot nái? Añárattú óile ín hoó diriba. Toi 110 zon manúicoré, maincór fuain, íte graduate gorái, fonná, ítararé zimmadari ki diyé dé? Tuáñrattú yó 110 zonor dóre aní diya foribó. Fonná nizor hóssa loi forái diya foribó. Ze 110 zon te loi giyé, fonná foráiye, tuáñrattú yó 110 zon loi zaiyóre forá foribó. Aziya dhuútiya zamada óiye dé hítarar górot dakór. Zibá Henry Bendi hoóra, NLD r thaimor mazé Henry Bendi hoódde híba hítarar koum. Dhuútiya zamada. Decthiyaye tarállai taarif goré dé, tarállai torika, mani ki, itarar dóil uón saiya, añárattú ken itarattú uggúa, itarattú ekkán thana asé dé héndilla cis añárattú nái kena, añárar Itará ajib karbar. Fonná foráiyoré ílai felaiyé. Fonná forái hár zator manúic. Ei, yián sa, yián mamala endilla, yá baf, hoikká óile gom óibo. Hé lainor manúic zaré fonná foráiye dec loito. Dec loibar agottí ki? Fonná. Dec lono, dec loibar agottí fonná. Fonná zudi no foráiyoré manúic kabel no bano dé óile dec loibá edé yó maincóre gosá diya foribó dé. Jahilor átot kúb gorí felaibó. Poçé leké jahil. Zettót oinno manúic no táibo, ze foijjé íte jahil ói zaibi. Íbaré poçé leké jahil hoó. Mani forá dóra jahil. Uggúa anfora jahil ar uggúa forá jahil. Forá dóra jahil. Oinno honó manúic zettót no táibo, tattú zibá elóm asé, híbaye ítare jahil banai felaibó. Íbaré forá dóra jahil. Toi étalla dec loibar age fonnáye foronor bicí zorurot asé. Ze dhaktor sásaye 110 zon manúic banaiyé en hoór. Hín 110 zon maincóre graduate banaiyé dé, leçe feçer no. Íte ek eza hamaiyé dé hín, ek eza hín goijjé, ya maincóttu loi goijjé, hamai goijjé. Íte aníyoré fonná forá dé, ítare ojan de dé ki, ítare hoó de ki, ítattu biccác lo dé. Aññí zeto zon manúic aní di, héinla aní diyoré forái faillé, forá báiyoré, graduate lowa báiyoré, tor zimmadari hálas. Ar hoó no foré tui decólla tan goi. Añárar kinde honikka fonná foráibolla, añár ekka gola, ele hani zobin asé de, ín agottí añár fonná, añár honikkar namot gorí de. Fottí zaga zaga, kuna kuna manúice añárar gín yót eilla sit ókkol dóri táikke de asé, fonná forai dibolla, foraibolla. Komiti bañdí bañdíyore sit ókkol kune kune dóri táikke de asé. Tuaiyore nakam óile udda, hítar bái, hítar sañto bái, zeçato bái, mouto bái, iín loi zaibói goi, cúddor bái no táile. Lekin foror gín no, oinno farar gín no, atikka oinno farar manúic. Añára keéngoríyore kamiyabit zaiyum hoódde cis yían eriya oinno gín no. Ar ítar guandottú no bone, sañto bái, zeçato bái, héçe biza mari, héçe óile mari, híntu óile baár decót neeliyore zagói tui. Oinno decót óile neeli zagói. Hom se hom lain faiyé dóttot. Góror fuain nizoggói agottí baáro gín zeéne bouk. Guñça decólla zeén rasta diyé, híyan tetaye tar górolla estemal gorí boóri. Tar faralla estemal gorí, tar báiyaindólla estemal gorí boóri. Héndilla héndilla mazé guñça decóitta borbad. Hétolla uggúa nakam maincé zodi 110 zon maincóre kamiyab goráiye en hoilé, tóile ki óibar asé? Tará kamiyab noói ki óibo? Taráttu buddí no tái, hattú táibo. Taráre maincé zimmadari, bála manúic, buddí, fonná, elóm, kamiyabi manúic asé dé, kamiyabi buli no buzíyore taráre hontaré buzíbo. Te hétolla yián zorurot asé dé ki, ekkán cis faile kúb no goró. Nakam maincótti kamiyab foida ó, kamiyab goré, kamiyab ói fare. Mesal, aijja héndilla uggúa maincóre, maincé ki gorédde? Uradde. Kiní sára gorí rasta faiyé dé ítara, hottírin, ettírin gorí rasta faiyé diya. NUG government ettírin gorí rasta diyé, duniyai ettírin gorí rasta diyé diya. 14,000 evidence ítarattú ICC edde ICC, ICC e gosí loi félaiye. Bormar gobá diyé dé Bormalla. 14,000, 14,000 sáfi. 14,500 hodún hoódde. Aró kiyé kiyé hoódde, kissú kissú hoódde 20,000. Lekíto báfe Bormar militariye zulúm goijjé dé 20,000 óibo. Asé. Híin UN ot edde óre ICC r mazé gosái diyé en hoódde. Zulúmor diary. Né? Toi héndilla ekkán, héndilla ekkán, tará de asé cóñço mikká cis faiyóre, hédun cis, añáráttu iín asé, tin asé, tará agagura bekkúa gorér. Añára ekkán hétto doóñr cis faiyí de híanoré añára sibiyóre odot gorír, mor, yót kussát mor, kulot mor, na toré fuccún dim, na toré doóñr óito dim. Fuccúno no dim, doóñr óito no dim, yót mor. Yót moribi. Mor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ye éilla no banok. Nakam no banok. Zulúmkur no banok. Allar mazé dil kúli douk. Koum tiyare, ezzonoré arzone modot goré de héndilla. Ezzonor kamiyabiré arzonottú fosón lage de héndilla Allah ye gorí douk bekkúnoré. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.